Ni paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, jak maano san tinakaro apudot ti panawin ita, mare. Apay, awan electric panyaw. Napirdi nga rod. Di man la matarimaan mo't ni Enteng. Ora di electric pan kaw. Madi mo agtayo kaun. Ay, mayat ti agtugtugaw di ti tersena, mare. Taado ti puon ti kayo, kat nagpress ko dito. Katun mat maray. Napudot mo't lata. Ay, kasapulan nga agpaypay. Mapudutan mat siguro ni Marito yang anya. Iso aday tanda umay ditoy. Ay, katuwan kat nukas taunay ti panagpaypay na. Win nga rod Oy, Marituyang, napudot ka diti panawon ita. Ay, wan nga rod ko kumaray. Rimwarak di tabalay may. Tadyak maanusan tinakapon. O daw. Day tamot lati rason. No apay nga imayak di ti tersena ni Marikwanan. Ay, kat anusan nyo ati agpaypay. Ay, kinapudno na. At da aircon di tabalay may. Aya. Kat no di kay sapay makagatang iti uray basit laeng nga electric fan. Nakagatang kayo kit den iti aircon. Aircon lang. San kami ang makagatang? Kano doa ti aircon may kinibadong kaw? Nagadun ngay. Sagay sa kami kinibadong kaw, maray. Ay, adda madlaw mo, Marikwanan. Ay, adda, pirmay. Agangin, sika. Win nga rod, ay nagmayatan ti angin na. Ay, nagpreskon. Napreskon kayaon? Sige pa, ay Marituyag. Agsao ka pa, ay. Agangin-angin ka. Ay, just kiki diti kastay. Jak mo lang matarimaan, hindi ito electric pan. Saan mo napilitan, no saan mo akabailan? Tatalagamit adi mo amot agtarimaan itinapirdi nga electric fan. Ay, agtal na ka man dita. Tartarimaan lang nga rodain, tadyak makaturog iti rabe. Gapo iti nagkaro apudot na. May payan naman kita yung agtartarimaan. Nabanugak kan masadutak. Ay, nagpudot lang nga rodain ti panawin. Rimwar ka pa ilang. Napanak nga rod nagpasikat kadagiti kukumaray. Dahita, ti paglayngam. Agpasikat. Imbagak lang ba? Nga dadwa nga aircon ta? Sagay sata? Nay. Ay, nagangin mo tinduyag. Ay, lukat naman pa dagiti tawa. Tas sumbrek ti angin. Ay, nagmayat ti angin na. Napan kami nagdigos iti karayan kadagiti padak at tricycle driver rantay. Ay, kat mayat kwarog. Ado ti tao ita ijay karayan. Aduda agpipiknik da ijay. Narigat ti mapan ijay karayan. Tangumisit ka. Kita ni, ngimisit akaon. Kunak man lusigod a kolor mo dayta. Yanti mate. Napudawak mo't basit idi Sakbayan na pan kami di karayan. Aya. Ay nagpudot lata ti panawin. Kasla kayat ko maninti agsubli di karayan. Ay, no siyak. Kayat ko ang makita ni Marituyang. Tabilibak iti dayjay ako marek. Basta agsao, agangin mo't adagos. At anting-anting na? Kaslakas tangarod, kwaraw. Apay nga, yasimbardang ka mang pay-pay-pay kanyak tuyag. Paypayan na ka. Naglaing kan? Siyak ti para paypay mau, kabayatan ti panangan mau. Idento ta siyak, mabambanugak amang paypay-pay kan ka. Naglaing kan nga gireklamo Ay, sanak pa'y anangan. Ay, unan niya. Anya ti orasan ngay, agalaunan. Apay no agalaunan. Siyempre, oras ti pa nagkikita mi kada marikuan ng kan maribanang. Kasta ti rugi ti oras ti pa nagmamaritis may. Pasado alaunan, maray. Awan mo't lang nga ni Marituyang. Nala daw ita Ay, kano masapsapa mo't iday. Ne,
Isudaytan. Maray, umay kan ata paganginam man ng tipanawan. Aywan ko kumaray, umayakaon! Marituyang, apay anala daw ka ita. Ha? Kasanaw, pinagpaypaynak ni Badong ko kabayatan ti panangan na. Nagmayatan tibiyag na ngay, tapaypayam pay amangan. Ay, kunak man, no kunam idikal man nga uray ladwa ti erkonyo. Wen nga agpay so maray. Imbagam day ta idikalman. Isu anagangin itinapigsa. Imbaga kaya adwa. Kano pati irkon may jabalay may. Na. Ay, nanayunan ka no, marikwanang. Upat ka nun. Nagadon nga irkunday ta. Ay na, marikwanang. Adamanin madlaw mo. Ada, Ha? nagangin maton. Ay, Ay, anya nga ay napreskuan kayaon. ay na, mare. Saan tan akasapulan day ti paypay? Ay ewan. An-anwan tapay ngay ti paypay kat adamat ni Marito yang amang papapig sa iti hangin. Win ay marituyang. Anya ngay ti sindayo ita. Tisindami kin ni Badong kaw kat karnilang matiba kakan lechon Ay, ko kumaray. Pinapig sa ti angin na. Ay, Ay, nagsida kami pa'y gayam iti iga daw. Ay, oo na oo na yan. Ay, na. Nagmayat ti angin na, kukumare. Nagmayat gayam to, mayag tugaw-tugaw dito para daan nyo Una, nagprisko di tayo itataba Itay, awan mo ti angin na. Ang umita, kilat mo tayo na nagangay. Kasta talaga ti panawan. Kanayo nagmampayla tayo, gistambay di tayo. Tadi tabalay may, ay na, nagpudot ko araw. Talaga amayat dito pag-istambayan, tataba Nay, ado pa'y gaham taglabas at chicks dito Ay, pirmi Dagiti daduma. Aglugandang agpailay. Dagiti mat daduma. Mapandagumatang iti barbecue kan fishbowl dita plaza. Wow, ada pa'y naka-shorts. Siksitan niya, tataba Itakla madlaw anatarnaw gayam ti panagkita. No chicks tikit kita nga. Abay, nakapoy ang timatayo Nakusnaw kay ti panagkita. No ninanamatuyang tikit kita Angam no checks. Ay nalawag Ay na, ay nagsiksidagaya na magmagna. Wow. Nalabaga ti shorts na. Ay na. Nabigsa pala talaga ti panagkita, tataba Badaw! Oh my kaman ditaw! Darasaw! Apay Kunak man no tinarimaan mo dito electric fan ta. Nakawarapay mula dito'y salas. Rimuarag mo't anapan nagpaangay. Pasla mo laking ka Inunam kumapay at tinarimaan dito electric fan Kunay, nagpudot ti panawan. Tarimaan nagtumanay, nintun bigat. Ay, jak kayatin timang paypaykan ka, kabayatan amang mangan ka. Apay nakariklamo ka, tuyang. Maturog kan, tasak mat timang paypayking ka. Anya asik ka. Kano makaringak agur-urok kan. Nabasa akon itilingag, gapu iti pudo na. Anyaki di naklaki di kayat maapagin na inay. Isungarod ako na ngaya puram atarimaanan dayto electric fan. Tapno saan tan amabannog ngagpay-pay-pay. Wait, tarimaan nagto ka day. Kanon tungay? Apurado ka launay. Wintaw, kunak lang aruday. Uray sa dino ti papanak. Napudot lat tamay. kat talaga akasta summer nga raw. Ano san tayo Kunak man no kunadaan na angin dito itirsinam. Naangin laeng no adda dito ni Marituyang. Ha? Kasano ang mapasamak da ita? Naglaing ngamin nga agpalastog. Inton kuan na agangin Ay, umay kumangaro din na tuyang. Tapno agangin. Alao na iti malam nga umay dito itersinak. Ha? Ay, mabayag pa yung araw. Inak agpasadan. Ay na, nagpintasan na chicks na kiti lumabas ko araw. Manuta tataba daw. Taluda, hapay kapaw. Ha? Makita mo talaga. Nakinkin na iti pan nagnanadya day yiting nga. Sana ya? Ay, biliba ka talaga kang kanta ba daw?
Napigsa talaga dagita matam. Ang napudpudaw may, di makinigay. Diyan ay, makingkanawan. Ay na, nagpudaw ay. Ha? Talaga napigsa ti matam, tatabadaw. Nay, habi ngay. Kimus na umutin ti matakwaraw. Ha? Nananon ngay. Nalawag lang matiday. Magmag na nga ni nanatuyang. Ha? Abay, di mo makita. Ay, suday talo mablabas. Imposible di mo makita. Ay, nagkusnawa na talaga ti panagkitak. Ni nanatuyang dayta. Nanatuyang! Sa dino ti papanam? Dita tersina ni kumarik akwanang agalaunan kag. Orasan ti panagkikita mi dita. Badang, anya ter aramidem dita. Awan, Mike. Nakatugawak lang dito eh. Nakatugaw amang buy-buya ka dagiti aglabas sa Shanks. Hapi ngayon bagam ngay. Ay, nagluko ka. Ay, kwa. Iso malagayam nga awan kay jay balay. Agpapaangin aklang mo't Agawid ka. Hapi ay pagawidin na nagpudot. Agawid ka, tamapan mo lepasan at arimaanan di electric fan. Ay, ang dagami papaaramid kan kanina natuyang tatabadaw. Agawid kan Ha? Nagawid ka kanaon tatabadaw. Di ka pa'y lagawid, ta ipang-or ko kang kada ito awid ko apayaw. Huwag din, agawid akaw. Una lakit tungit mo na ya. Di nakpagungot-ungatan no kastoy kapudot ti panawan si kabadaw. Apay ngay mare, nakita mi met alinayatam ni badong mo iti payong. Nadlaw may akas lagong ungot ka kenkwana. Talagang agong ungataken ko na ko kumaray. Ay dandanik lapinang or iti payaw. Ay, saan mare? Madadaal day tapayong mo no ipang urmoken kwa na. Kasano asa anak ang makaungay. Ipatpatarimaan ko di electric fan may. Ngam di nakmatikas-kasaw. Manungal daw nga bagbaga. Aguray ka. Ay, maulaw kaminken ka. Kunak no siyak lang timol ulaw. Uray si kamot gaya marikwanang. Apay, anya ngay kumati pagkaulawan niya. Tika di pudot te panawan. Kat kunam nga upatir kunyaw. When nga road, imbagam day ta marituyang. Ay, kukumaray. Dispensaren dak. Awan ka ditiro kun may. Uray maysa. Awan. Jepay kakaisuna nga electric fan may ka nadadaol. Ay, awanan ti angin marikwanang. Ayun. Pangalaan mi ngay tigatang mi iti upat nga irakaw. Ay, agkalinduosan ako. Ay na, uray siyak marikwanang. Sige na, marituyang. Ibagamlatan alima ti irkonyo. Agistorya kalatan. Uray saan apod no, tapno agangin. Kaya't yung tikas jay. Posible saan ka pailang ang matarimaan. Salbag ka ng electric pan. Martilyo, kinlan sa dayto yan. Pagtarimaan ka. Tatabadaw! Andakaw! Nasayad mo tanda ka, kwaraw. Umay ka. Umunod ka. Wain data. Kasapulak ka. Timang tanggal dayto electric pan. Paya ka sa pulang pailang timang tengayl. Kat saan mo't ato maray dayta? Wain, tamartilwa kaun. Ha? Ay, adan na maperdi, ano martilyon niyaw? Kat nabaybayan ko na tartarimaday. Diyak mo lang matarimaday. Agong ito manin ni nana matuyang no sumangpay. Diyak pala natarimaan. Amumutan, di pa nagungungit na. Ay, pirmi at ipanagungit na. Makapanirabyaws. Iso at ang ngalamon, dahito electric pan. Tarugya ko na martilway. Nagmayatin tiyangin na. Nagpriskaw. Ay na. Badang! Adakaw na naggapoy di tsindaan. Nagmayat-matan, titutugawam dita salas. Ay, kituin mo da. Makita may, naka-electric pan akong tuyang. Ha? Natarimaan mount electric fan ta. Ay, siyempre mo da. Kasla barbaro na. Apay kapay, napabarok mo ilang na ito'y daan ng electric pan ta. Ay, agtayak pa yun. Katsaan mo tinay. Wait, mabalin mo pa yung nga ibagat aramidin na. Kitime, sumardan ka!
Na! Ay, naglaingan nga electric fan day ta. Simbarda nga talaga. Sige, electric pan. Tuloy. Na! Nagtayak manan. Magtandar ka lang dito tuyang ha. At dapat kaya't kung ipakita king ka. Anya day ta. Electric pan. Umasidag ka kinituya. Na! Umasidag mga paisaw. Bilib ka kanya kung tuyang. Apay nga Ilocano mati amuna asaw. Tay kumamot English, English ang pailang. Di mo to pa amutag English, mate. Apay nga'y Marituyang, taok okradang matanday tapayong mau. Ay katagawid ako na maray. Malumaon, mapanak aglutaw. Ay, agyaman kami, Mare. Gapukin ka, nagangin, kat napreskuan kami kan ni Marikwanang. Ay, awan ang yaman na ko kumaray. Ay, numaibusan ka itibugoong, umay kalata dumawat ijay balay, tasa nga dram, jay leben ko abugoong. Ay won maray, umayak to dumawat. Naibos nga agpayson ka je bugong may. Nasaya at magtempalagi mau. Umay kantumot lata umutang iti asen dito tersinak, Maray. Ay won maray, umayak tao. Sigay, inakaw. Bye-bye! Bye, Maray! Dakkel met gayam ti maitulong ti kinapalangguan ni Marituyang anya, Maray. Un nga rod, Maray. Maang-anginan ta iti inal daw. Ay, tinapatag. Naragsak kayo ng kukumare. Uray anya apanawan. Ala sigay. Dinan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Jun Reb. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.